Lero pa Nyasa VoiceBox tabweranso ndi bambo Bon Kalindo, amene ndithu ndi mtsogoleri wa bungwe lija la Malawi First, the People First, amene ndithu akufuna kupitiriza kulankhulapo pa nkhani imene yachitika dzulo kumeneko ndithu kuboma. Taona boma ndithu likunena kuti mulandu umene amazenga olemekezeka mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr. Saulos Klaus Chilima, tsopano wayimitsidwa, ndipo pakali pano a Vice President athu a Saulos Chilima ndi mfulu, alibenso mulandu wina uliwonse umene akuyankha. Ndi a Bon Kalindo angofuna kuyika maganizo awo pa zimene zachitikazi, kuti kodi zimene zikuyenda bwanji makamaka iwowa, koma akuwauza Amalawi kuti akhale anthu olimba mtima, asataye chikhulupiriro, ndipo kuti tsiku lina chilungamo chidzaoneka kuno ku Malawi. Titenge limodzi pamene kuti kumvera kuti bambo Bon Kalindo abwera ndi maganizo otani pa kuthetsedwa kwa milandu yakatangale imene ndithu imakhudza olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr. Saulos Klaus Chilima, pano pa Nyasa Voice Box. Uthenga kwa iwe mzanga wosauka amene ulibe china chilichonse, ndipo chibadwire kuzafika pakana lero ngakhale ana ako alibe china chilichonse, kukhalira mavuto osiyanasiyana mu dziko limene timalitenga ngati kwathu. Uwu ndi uthenga umene ukuchoka kwa purezidenti wa anthu osauka woyamba muno Malawi kupita kwa inu nonse amphawi anzanga mu dziko la Malawi, kunena kuti mdima ungakule maka, koma siku ndithu limapita kumacha ndipo kuwala kumabwera. Mavuto amene mukukumana nawo lerowa, mudziwe kunena kuti Mulungu amatikonda kwambiri dziko lino la Malawi, ndipo Mulungu sangalole kuti ifeyo Amalawi tizipitirirabe kuvutika. Atsogoleri amene tikadalira aja ndi amene mukuwaona zimene akuchitazi. Apa zikusonyeza kuti ifeyo anthu osauka sitikuyenera kumadalira andale. Ndi chimodzimodzinso Yesu pa mtanda adawauza azimayi aja kunena kuti musandilirire ine, koma muzilirire nokha ndi ana anu. Ifenso tiyeni tisadalire andale, koma tizidalire tokha, chifukwa tokha mu umodzi muli mphamvu, ndipo anthu amenewa, amalitiri amenewa, tizawagonjetsa siku lina, chifukwa wina aliyense ndi wofunikira mu dziko lino. Ngakhale kuti andalewa amatitenga ngati ndife amphaka, amatitenga ngati ndife agalu, amatitenga ngati ndife ampopangolo, anthu osafunika, koma Mulungu amatidziwa ifeyo kuti ndife anthu ofunika. Ndipo pakhalekhale, pachepe patalike, andale amene akunyada lerowa azatifuna ife anthu osauka, makamaka siku la voti. Apa zasimikizika tsopano kunena kuti m'Malawi muno mulibemo nkhondo yomenyana ndi katangale. M'Malawi muno ngati muli nkhondo, ndi nkhondo yomenyana ndi anthu osauka amene amaba kabichi, amaba chimanga chiwiri chachiwisi, amene kwawo ndi kukhalira mphati, amene kwawo ndi kundende. Ndende zija tsopano zasanduka kunena kuti ndi za anthu osauka. Inu Amalawi ndinu mboni zazikulu kunena kuti andale ndi mizu yakachere. Anayimba kale Lucius Banda kunena kuti andale amakumana pansi ndi mizu yakachere, motero kuti olo tingalire tingatani, palibe chimene chingachitike chifukwa andale amakumana pansi. M'Malawi muno tikanangogwirizana ngati dziko kunena kuti nkhani yomenyana ndi katangale isakhalepo, aliyense azingoba mmene angabere, chifukwa olo titatani titatani palibe chimene chingachitike. Amagwiritsa ntchito zizungu zawo zazitali zitali, ma bombastic, ma scientific ways, komanso amagwiritsa ntchito ma section okuti inu ndi ine amene ndife amphawi sitingamvese language imene akulankhula. Amaoneka ngati akufuna kutengerana ku khoti, koma zonsezo akudziwa kuti malire aku khoti ndi apo ndipo sakafikako kumene akupitako. Ikanakhala kuti milandu imeneyi ndi ya iwe ndi ine anthu osauka, bwezi pano tikunena pano ambiri inu muli ku Maula, muli ku Chichiri, muli ku Zomba prison, komanso muli m'ma prison osiyanasiyana a m'maboma anu. Koma popeza awa ndi andale, Amene amalitenga zikoli ngati ndilawo. Ndi chifukwa chake mukuona milandu ikuthesedwa. Kunena ndiye tanena, kulangiza ndiye talangiza, koma zikuoneka kuti ndi business as usual. Nafuna ndikulimbikiseni Amalawi kunena kuti mukhale anthu olimba mtima, musakadandaule china chilichonse, chifukwa Mulungu wathu ndi wamoyo. Muchipululu simofera. Musakhale anthu odandaula. Siku lina awa muwaona ali pa maudindowa azagwa, chifukwa anzawonso analipo mbuyomo amenenso ankaoneka ngati ndi amphamvu amuyaya, koma anagwa. Munthu wakumuzi sumamuseweresa. Munthu wakumuzi ndi woopsa. Ndipo Amalawi, ine ndimakudalirani inuyo. Amalawi, ine ngati president wanu wa anthu osauka ndimakudalirani kuti mukapanga chiganizo mmakhala kuti mwapanga chiganizo chenicheni, ndipo simmanyengerera munthu. Ife ngati tingapindule ndi boma, ndiye kuti tikupindula ndi mosquito net, komanso tikupindula ndi ma injection kapena akatemera amene ali osaziwika. Nthawi tsopano yakwana pamene boma lakhala likupanga mafilimu, ndipo zaziwika tsopano kuti tsopano zija zinkamveka m'Baibulo zija zokuti munthu adzamuyikira khadi muthupi lace kuti akamapita kunsika azimuona, ena azayikira m'mafonimu kuti ukamayenda kwina kulikonse azikuziwa pamene uli. Boma tsopano la Malawi, chifukwa chakupepera, usogoleri wathu wopepera umene unachokera ku Chipiku, umenenso tsopano wayamba kupikulisa anthu kumapita ku Israeli, lavomerezano tsopano kunena kuti m'Malawi muno mubwere tsopano microchip, imene tsopano anthu ati aziyikidwa khadi muthupi lawo kuti ukapita ku chipatala azikuona, ukapita ku ADMARC azikuona, ukapita khauli m'minibasi azikuona, pena paliponse. Ndipo suzalola kapena sazalola munthu wina aliyense kupita kumalo kwina kulikonse olo kukalowa mu shopu alibe microchip. Iyi ndi nthawi imene Amalawi titi tizazunzike kwambiri. Chodabwisa nchonena kuti maiko onse a dziko lapansi, dziko loyamba kubweresa kapena kulola zimenezi ndi la Malawi. Ndipo kumeneko kunali nduna ya zachitetezo, nduna ya information, komanso nduna ya zachuma. Amene wandi nduna zimene zalankhula ku msonkhano umenewu, ndipo alola kuti m'Malawi munomo mubwere ndithu azungu azizatiyika ifeyo ma microchip. Ati kumanama kuti imeneyo ndiye ndi njira ya makono ya digital yoziwira anthu, yoyenda ndi makhadi ma ID. Akunena choncho mmene akuneneramo. Koma ndafuna ndikuwuzeni abale anga, mukamamva kunena kuti masauso ku nthawi yomaliza, ndi amene wasopano. Motero kuti andale athu alibe chidwi, alibe mpata oganizira anthu awo kuti kodi chimene chichi chizakalowa mthupi la munthu chizakhala bwanji. Zimenezo alibe nazo ntchito iwo. Chimene akuziwa ndi kuba makobiri, chimene akuziwa ndi kupanga nkhanza, chimene akuziwa ndi kubweresa bodza, ndipo bodza lake loopsa kwambiri limene inu ndine tizakhale pa mavuto. Koma ndafuna ndikuwuzeni kuti kaya ine ndizakhala ku ndende, kaya sinzakhala ku ndende, koma ndizapanga chotheka kuti tizalimbana nawo aboma, ndipo kampeni imene iyi siyigwira. Pamene ifeyo tikulimbana ndi zinthu za zii, maiko anzathu kupompa pa Tanzania pa akutukuka kwambiri. Tikunena pano kuli ma bullet train kumeneko. Tikunena pano akupanga launch mabasi oyendera magesi. Ifeyo ngati tikuchita launch, tinanena kale paja kuti ngati tikuchita launch, tikuchita relaunch mosquito net. Boma lomvesa chisoni kwambiri, anthu okuba amangoyikirana kumbuyo okhaokha. Komano nthawi ikubwera imene Amalawi tizafunidwe. Mukhale ochenjera. Ndipo pakali pano kwatuluka ndalama zoopsa zimene akufuna kupereka kwa Amalawi. Amalawi, landirani ndalama zimenezo, idyani, koma musakavotere MCP, musakavotere Tonse Alliance. Chikufuna akufuna kuti azitidoda ngati mpira, mmene amaudodera mpira uja, kuwatenga Amalawi ngati zisilu. Awa ndi mawu anga okupasani inuyo warning, kukuchenjezani Amalawi, chifukwa alipo Amalawi ena osusuka ndi andale. Lero mwaona. Tiyeni abale, tithese katangale kuno ku Malawi. Ndipo Anti-Corruption Bureau kuli bwino isakhalenso iyayi, chifukwa kunoko ndi business as usual. Okuba ndi amene akusiyidwa osamamangidwa. Mundende mwathu mwazaza anthu ovutika kwambiri, anthu okalamba, anthu okuti sanabe china chilichonse, kungonamiziridwa, koma lero andale akumatheserana milandu. Bon Kalindo, the DC, kudandaulira mtundu wanga.